Subscribe khlai di Kokbro Kotma Production channel no teibo kaham video naine ni bagai hambai. Ao Takhuk teibo khukchong norong ni bagai kaisa Koktang phaisok paikara o Koktang no share khlaika Takhuk Kashmiri deborma khoi bel teisa kamini o Koktang ni mungkha chini kami. Ao Takhuk teibo khukchong norok o Koktang no khanatok jagan hne angkha khlaio norok naitoni choyawi poilani simi paithak jara. Chini kami ni mungkha bel teisa kami asayo sung orono oroni mai teisa oino sungle logjao torjao oron hapong hatai bufang wafang tongmani toksa toktei ni khorang pirsajak tongmani sajara jora polok pungmani bolong ni haparo gothogui tongmani masing jorao siari sipjajak tangmala jorao boyar sipjajak bufango bawi pongjao toksa tokteile bosakchi naithok chini kamile hapong hatayo barsajak khumbar bisi burum no jorabai gothokjak nai naibeya bosakchi naithok hamung siniya mosamung jora mosawi single tongthok laijama teisao thangei athok aramoi khasrang laijama abole sini kaisa gothokma aw tai kaisa hinke ganao korei saichung sak kaisa ang samung tangmang lengkha ang tini saichung asogoi bophango snarei agini kogno muito manterei khakamui phayo tinile ani doma nangtutei wansogui tongjao saichung koinne khlai nogo sampili kormotini nokha philikma haike botong khele tini ano mai songoi teisirei mosak kathangbai akaran sogoi mose dengdengei tini ano bopang tolao sari khamo mai tei tugui bole ano khakajang phanangai saichung ang tabok bopang tolao lengma phaijak pohok okhaijak roi yorjak mokolni mukti ganao ringo kormoti no phaijadi kormoti ani langmao khorang kisigei ringai tongjao khanadi ningle ani khorang no hosa paidi ani mokolni mukti no boji sidi ani khapangni toksa no khorang kisigei ringai bonungle khana horliya ani khorang no hojagei tongjao ningle hakchalo muitrok manya de agini kok bitirok no phailiya ningle ani ganao oani kormoti oani naithokti gari khade ningle ani ganao ao belai kana khanatoka Takhuk ni o Koktang Takhuk no belai kana hambai tamani bagai himanle nang ano obahke khanatotok ke Koktang share khlaimani bagai Takhuk no belai kana hambai